Экстрим. Оо, олохтоох да кыраһыабай. Дорооболорун доҕоттор! Бүгүн биһиги уолаттары кытта Жорик уонна Егор буолан Нам Хомустааҕар диэри хатааһылыы көрдүбүт. Ол блогун көрүҥ. Антон сюжет мантан хааланар. Бу илдьэ барар малым быһытар. Табастанан туран уу. Маны иннибэр олордо сылдьа, маны рюкзакка угуом. Запасной диэбит курдук манна чэй бар, ачыкы обязательно. Хара линзалаах уонна бу араҕас хараҥардаҕына диэбит курдук, эбэтэр былытырдаҕына. Бу буоллаҕына штатив, бу хайдах баар балаһыанньаҕа уларыйар. Бу курдук да буолар, бу манна атахтарын үс атах гынан бачыккэтэн баран уруохха сөп. Диктофонум, телефонум, GoPro Max диэн бу Стастан ылсыбытым учеба 360 гына устар. Бу манытан на всякий диэн ыллым. Основной камерам бу сылдьар, син биир, бу уста сылдьар камерам. Sony FDR X3000 диэн. Ол уонна ол кини бу чехола бу сылдьар. Портативный зарядник, квадрокоптер, бу кини пульта, айфоном кабеля, обычный USB бу маннык кабель, шнур 2.0 этэ кэннэрэ биирэ төдү. Рюкзагым буоллаҕына бу бу туризмҥа диэн сөптөөх диэххэ сөп. Бу манан ууйун киирэрдээх тымантыкайын кэлин ыла иликпин. Маны емкоска ылануган биһиэххэ сөп. Типа рюкзак наһаа оннук вместимый буолбатах. Биир киһи хоруобун сөп. Бу по богам тохтордаах, кармашектардаах, маны тугуларып тухайып Күлүспүн укта сылдьабын, велосипедим күлүһүн. Манна тубаарып туққаһап, манна бу туалетнай бумага сылдьар. Бу иһигэр уппуккун барытын манан стягивайдаан, халабыраабатын гына бартын тардыахха сөп. 12 вело диэн ыйыппытта. Нова Тур диэн фирма. Та велосипедим бэлэм диэбит курдук. Көлөһөтүн үрдэрдим, барыта үчүгэй буолла. Кроссовкабар буоллаҕына бу кроссфитерскай меткоммун кэттим. Доҕотторум бэлэхтээбиттэрэ. Nike фирма. Nike Metcon 2 диэн. Маннык бөҕө соҕус кроссовка бу платформатын кытаанах диэммин ыллым. Уонна халын соҕус. Билигин хадарахайыммыт кэлиэбэ кэлэн испэт курдук өрүүм баҕайыгын дии ол иһин бэйэм тугу таҥныппын көрдөрө. Бу иһинэн футболкалаахпын, бу рукавтаах футболка кэттим. Бу курдук уһун соҕус ыстаан кэттим. Ыстаан иһинэн өссө биир чараас подштанник кэппитим. Халыҥ соҕус наскы кэттим. Так таһырдьа үчүгэй баҕайы көрдөххө бастаан өрүүм буолуо иһин биир эбиэккэ диэри. Онтон уже үчүгэй буолуо. Да бэргэһэбэр маннык обычный бейсболка. Шлемин ылбатым, тоҕо шлем бары билэргэ курдук булгуччу кэтиллэр диэн буолбатах. Ким баҕарар кэтиэн мин була для комфорта маннык кэттим. Незаменимый ветровкабын кэттэҕим дии. Коламбия фирма. Тоҕо Тыалаах иҥ буолуо диэбит курдук ветровка иһин биир наада. Strava диэн приложениены холбоон биэбит. Старт. Бырдаабына сиппитер үктэһэбит. Ммм, шебайте. Таһырдьа үчүгэй баҕайы эбит. А так маннык айанна эригин иннинэ туох эрэ айаннаары гыннахпына эһигин олох атаах туйбат этэ. Бөлүн эмиэ үһүгүн туйбатым. Просто харахпын эмиэ быһаттым диэбит курдук. Түспүнэн туйа сатаа, хайыы сатаа. Инник долгуйар идэлээхпин. О, Айкы Егор Готовченко. Уже не джинсы. Старк, буҕар сыаба диэн. Сыапка манна манна бу тимиргэ хаалларан кэбис. Наадата суох. Сумката гэн үчүгэйэ, а? Рюкзагын хоп да Э, манна сылдьар барыта дии. Аа, маннык булуктаах этэ. Сымнаҕас диванна айын бу. Телевизор ма. Хунтааһасыңа Куорук уоһукап. Дороба. Состояние хайда? Үчүгэй. Профессиональный трипермен диэн эн буллаҕа дии, а? Нааданы буолбата. Ата биһини кытта холоотохто баас Жорик сырыыта элбэх ба. Қады. Багажник да Үчүгэй болга дьигинэн урок Стедикамнаах да. Дьэ уолаттар муһуннубут. Бириэмэ 87 ааста биһи араҕан эрэбит. Таҥас көҕүрэттибит сразу олох кылаас таһылаас эбит. Бу трафикка эмиэ устарым буолуо. Бу маннык ыраах айаннарга киһи умнуо уһуон наада, постоянно аһыы сылдьыахха наада. Биһи ол иһин бу чаас аҥара буоллубут, уже шоколад сиэн эрэбит. Батта Егор. Оннук да? Өссө притиреннахын да? Оля, дикий гиң быылаах да. Бу киһи притиреннах, бу киһиэхэ Изотоник. изотониктаах. Мин эрэ мин эрэ сулугурууннан сылдьабын. Айылҕа күүнэ. Хараҥа күҥҥэ ылларан толкуйга киит түһэрэ санааларгын алдьатаҕын бэйэҕин кытта охсуһа орто дойду ыарахана солгун быыһа түһэллэр охтон бэрбэккэ толлуба бэйэҕэр күүс эбиллиэҕэ Рюкзагом эмэһэбин баттаата дии жестко. Эбисээнилэр бааллар эбит манна. Э, манна изотоник баар. Билигин изотоник иһиэхпит. Изотоник туохха туһалыыр диэн постоянно ыйыталлар дьоннор. Водно-солевой баланс. Минеральные э, соли деген восстанавливайдыр. Дьоннор маны химия дии саныыллар. На самом деле химия буолбатах. Ас аайы састааба кыра-кыралаан баар. Бара аһыыбыт, сиибит. Туох даҕаны туга суох. Химиктэрин диэн. Ха, дьэ сиһин кэһэйдэ да? Аха, рюкзак таахытыр уксена куһааммат сиськэ баттыр, эмэһэ баттыр. Бу, баччалаах мин багажниктаах раз багажник болор болу этэ. Аһара модельный бүттэ Макс устар блог устабын диэбитэ ол таҕаһын үчүгэй көрөн кэлбилат. Кыйбатаххын кыйаҥҥын, этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан илгийэн кыйбатаххын кыйаҥҥын, этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан эргиллээ. Хайын айманна дьоҕун боҕото көтүөлүү кэлэр куйаас күннэргэ. Оо, биэрэктэн, оо, биэрэк олох түгэҕэр дыманна ыы-быччары дьон буолааччы. Ыһыах диэн ымыйа. Олохтоохтору итиннэ шлакоблок курбут буолааччылар мэһэйдэтэн суолга дьон киирбэтин диэн, массыына киирбэтин диэн, ол диэбэккэлэрин биир дьон баар буолааччы. А так манна олохтоохтор бэйэлэрин тустарыгар внутренний туризм курдук буоларбыт дии. Уже атыы-эргиэн оҥороннор, хорчуовка оҥорон, бэрэскэ атыылаан, утах атыылаан манна эргинэллэри туолар быдан туһалаах буолуо этэ. Гынан баран санэпиттэр игин хайыыллара буолуо ээ. Контроллары буолар. Санэпиттэр контроллаана манна көҥүл биэрбэттэрэ буолуо. Это бэлэ махалыга атылыктыр Ну, мороженое туда-сюда. Мин нэһилиэк олохтооҕо бүтүн буоннук гыныммыт. Дьон боҕо дьарба. Туох диэн Спрос рождает Конкуренция. А? Конкуренция. Бэлэмэ Предложение диэн эпте. О. А, теперь быстро берут. Пиявки. Чэ бай. Айнаапыт икки час буола илик Он буолар. Республикаҕа биллэр Инстаграм акробат. Эккада. Блин, акробатический этюд көрдөрүөҕэ. Этистаана тиэрдэ бу ки. Инник буолуохтаах аата Жорик Харабити бетуору. Ата уулааса бүтті. Шаг вперед пар диэбитэ. Төтө уунан барабыт. Сирэббин хоруйдубат тирэгэ. Ай, Эти курдук артыыстар кытта. Айан geçip. Быр быста истэ. Аш харах бар бадыраан киирдэ дүү. Моонньуҥ барыта бадыраан маннык. Айса буоллук. Макс дьонноро русска хайаабыта лайк дьаллар. Инстаграмыгар уже укта. Бастакы лайк кэллэ. Дьиикэйгэ таххар буолуйаан. Били пешеходкалар WhatsApp көрө-көрө ааһан иһэр буоллар дии. Опардар Инстаграм хаһаҕаһайын ылла. Онно бу киһини эмиэ көрүнэр. Оруобуна оннук. Күлэн аҕай эрэллэр дьоннор. Трэш дела. Быстах санааҕа ылларан мөлтөхпүн диэн этиинэн тохтоо эрэлгин тэпсимэ олоххо дьулургун мумнума иннин диэки баран ис эн олоҕун аартыгын кэргэтэн сырдык санааннан тупсара дабай элбэх үрдүктэри Кыайбатаххын кыайаҥҥын, этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан илгийэн кыайбатаххын кыайаҥҥын, этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан эргиллэн. Кыайбатаххын кыайаҥҥын, этиэхэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан илгийэн кыайбатаххын кыайаҥҥын, этиэхэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан илгийэн кыайбатаххын кыайаҥҥын, этиэхэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун, сылаас тыынынан эргиллэн. Бу-ба-ди-бу, бу-ба-ди-бау, итиче. Уоттар эбэһээнэлэр курдук кураанах аһыы олороллор. Мин бу итии чайдаахпын. Атак алаадьы гына астаабатаҕа эппитти. Чэйдэ бисиэххэ. Оо, айылҕа барахсан. Чэй өссө минньиэс буолар, а? Олохтоох бириэмэ 11 аҥаар буолла биһиги банаан уонна хакаҕа хакаакка 12-ни сүрбүн мүтэ ааста биһиги коптер көтүттүбүт чэйдээтибит таҥас көҕөр этиннибит хаарыстанныбыт Анна бу дьэ хаҕаланнаҕа дии Трепчанский диэн сылдьыбатах ирдэрбиттиэр билиэн барабыт бу ойуурунан киирэн туу гаастыы турабыт Жорик Макс Белан меха биэрдэ. Жорик маннык сылдьаргар эйигин туох мотивациялыырый? Туох мотивациялыырый да? Билбэтим ээ. Эн элбэхтэ сыдьаамматтын манна билигинэ. Мотивациялыыр диэн буолбата буолар, скорее всего. Бэйэм көҥүл сылдьарбын сөбүлүүбүн. Уонна дьарык буолар бэйэтэ. Образ жизни воин, да? А, стиль жизни, образ жизни буоллаат. Оннук курдук. Билигин ол онно бардаххына эйигин туох кэтэһэринтэн төһө долгуйаҕыный? Долгуйабын. Тэһигини батыһа сылдьар буоллаҕым. Онтон Егор туох анааттан бу хатааһылыы сылдьаҕын? Эмиэ образ буолар. Только наһаа фанаттыы хумаарбаппын. Күүскэ. Бэйэ бердин. Время от времени. Хаама астыга диэн дьиэ тиийэҕин этэҥҥэ. Аны дьэ биэйдэ хуу диигин. Аны дьэ аны ханыырга асы үчүгэй баар. Бу сылдьан кэллим диэн да. Өссө Максим блог устан таһардаҕына көрө-көрө. Чэ, бардыбыт. Бара буллахпыт. Эй, доктор, хунтаарды ти. Си, барыкый. Хунтаардары старт диэтилэр. Шелкопряд бөҕөтө. Тыбылар гаастыылар да гаастыылар. Горный великтэр. Горик тэбэн таҕыста. Ээ бу хайдыбыт ол иһин иһити хайаан. Оҕо сылдьан икки көстөөх сиргэ оттуур сиргэ хатыы баран иһэҥҥин жестко мечтай диин. Биликтээҕим былыр дии Аж жестко гастым да гастым этэ диин. Ол баҕанааны бу толорор тахпыттыду. Бу. Ол ол даҕаны плюс буоллаҕа дии бу. Велосипед ылыахпытын баҕарарбытыгар. Онтон кэлин студенныы сылдьаммын ол баҕа санаабын толоро сылдьыбытым. Велосипед ылан бараммын Оттуур сирбэр Элбэҥэҕэ, Элбэҥэттэн Силээҥҥэ диэри бара сылдьыбытым. Сүүрбэ километрдаах сиргэ икки чаһынан иһин тиийэр этим. Олоҕо үчүгэй этэ. Бу хотор таатаҕай курбут дии. А? Недерен рати манна шалбах коҕо хыппыт эбит, э? Алаадьыгын буһарыллыбатах онон банан диир курдук. Ханнык да дойдуга сырыттаргын, төһө да үчүгэйдик сырыттаргын, сиэргин-туомҥун тутуһа сырыт. Сайылык эбитэ дуу? Өссө салгыы барарбыт эбитэ дуу? Үчүгэй баһыгыаллыбыт. Марын түөт аҥаары үрдэрбитим, билигин кырдьык таһааран биэриэхпит тыынын наахсыйар. Примерно кыратык. Пойдет. Чыычаах буоллуур, кэҕэ этэр. Саханнар кус саҥарар диирий буор. Тыал суугунуур. Бу дзен диэн, а? Сахалыы дзен. Чөккө. Кыбышка. Олох чуумпуран иһиттэххэ тоҥсоҕой кытта тыаһыыр. Ити. Прикинь, маннык гынар этэ да. Диир этэ да. Вышка бар эбит. Ол болуота ханна барды? А? Коля! Коля! Көрсүөхтээх буолбут. Оо, газ тыытырда быһыылаах. Оо, туора син таайан иһэр. Оо, дэриэбинэ оҕолоро тракторга хатаһалыы сылдьаллар. Тоҕо үчүгэйэ, э? Хотонтон эдьиий ынаҕын ыан таҕыста. Ха, Коля, ханна бара турдун? Бу сайылык диэҥҥэ сылдьабыт да? Сайылык да? Сайылык. Меня подожди, женщина диир. Божья коровушка. Ымыйах бааһынай хаһаайыстыба бу иһигэр кэлэ сылдьабыт. Уонна бу хаһаайын аатын ким диэний? Став Николай Афанасьевич. Ымыйах бааһынай хаһаайыстыба Москвабыт. Мини көрсөхтөөх бу дьэгэл. Здорово, Николай. Алааһы эргиэн кэллиҥ быһыылаах. Алааһы эргиэн кэллим. Анаата хаартык суолга. Хаһыты хаһыты биһат араас сиппит. Уолбут оннун атын уолбарбыт да? Атын уолбут. Эһэллэр утары көрсө. Велосипед пушка епата, а? Главное желание диэн. Стелс. Здорово, Геннадий. Олох хаһыты хаһыты хатаас диэбитти. Аа, как летит да? Манна кэлбиппитигэр хуманан барбытыҥ дии. Иҥин араастаан иһиирэ-иһиирэ билэргэ. Оттон олохтоохторго баранам диэн бу тыа хаһаайыстыбатын өлгөм үүтү минньигэс арыыны оҥорон таһаардыннар. Уонна бу Инники эдэр ыччаттар даҕаны сүүйүнү-аһы тута тутар буоллуннар диэн. Дьонноро буоларбыт быһынан алаадьынан күндүлүүбүт. Айан киһитигэр. Махтал. Айан дьонноругар. Махтал. Оннук. Аартыкка тарла турдун. Махтал. Дьиҥнээх тыһымыйа да диэн көрөҕүн да. Хаччы курдукка. Күҥҥэ махтаныҥ диэн да. Үөдэй ыччаттара кэлэн ылан бардылар. Үөдэйгэ айаннаан иһэбит. Уоллара мантан олох үчүгэй эбит. Бу. Манан арҕаа хайылык диэн баар эбит. Эксиэли хочотугар кэллибит. Бу. Уу, олохтоох да кыраһыабай. Ким эрэ полноценный дьарык оҥоро сылдьар быһыылаах. Аймахтыылар. Фу, абытай спуск. Жесткая веет. О, тут үчүгэй. Угун да угун сыыр түстүбүт. Халабыраан барыта күүрдэ. Илии атах күүрэ аал. Барыта маннык халыбыраты. Бу кэлэрэбит маннаны даамба куппут эрэбит. Маннык общагалахтар эбит. Учууталлар, тренердэр игин кэлиилэр олороллор эбит манна. Набережная дьоно. Ок, тураалаһаллар. Ээ, ол кулуп турар эбит. Бу эргэ интернат оскуола оҕолоругар. Бу да. Спорт оҕолор, кэлии оҕолор элбэхтэр. Оҕолорго диэн. 212 дуу, 13 тыһылаахха тутуллубут саҥа оскуола. Үөһээ турар, сваяҕа турар. Аа, уу кэлэр Үөдэй 1632 сыллаахха төрүттэммит Дьокуускай куораты кытта тэҥ аастаах. На минуточку. Э, бу көрдө. Э, бортуоха дии санаабытым дии. Күөл эбит дуо? Блин, ымыйахтаах нэһилиэгэ диэн дьардыгар почтовый индекска суруллар. Товарыһым Николай Романов тутуу буола улуус-строй төрүттэрэ манна бааллар эбит. Бу турар эбит өтөхтөрө. Татариновтар диэн. Ханы. Ол сылдьаҕыт. Ээ, мү. Оҕолор, дорооболорун. Приветтиһин эрэ. Маннык махайдаан эрэ. Махайдаан оҕолор, махайдаан. Эй. Ютубка вылазишь, что ли? Эй, ютубка сылдьан. Билэҕин да биин. Оҕолор. Э, миин көрбүтүҥ да? Ханна көрбүккүнүй? Ол оскуолаҕа. Оскуолаҕа да? Ээ, интернекка, ютубка да? Аха, ютубка көрбүтүм. Ээ, тугун сылдьар этибиний? Онно тииспитим. Ээ, умнан кээспиккин да. Чэ бар оҕолорун кытта. Пока. Пока. Үөдэй баһылыгын кытта Семен Владимировичтыын үчүгэй батык чэйдээтибит, киниэхэ махтал, үчүгэй батык тото-хана аһаатыбыт. Уонна билигин дэриэбинэ туһунан информация ылыппыт. Дорообо, туох онун баар Үөдэйгэ? Улахан хуох оттон тыа дьонун быһыытынан олордохпут дьаргайдык. Үөдэй кырдьаҕас дэриэбинэ буолар. Тыһыынча 632 сыллаах ити Дьокуускай куораты бары билэгит буолуо. Эмиэ оннук жаһаастаах. Бастакы ол хаҕана оттон Нам диэн буолбакка Идейская волость диэн аатырар эбит. Волость диэн дии. Онно киһитэ да элбэх эбит Үөдэйгэ 2800 киһи диэн ити былыргы перепистэри ырытан көрбүттэр оннук. Билигин былла 1189 киһи олорор холобур. Ол иһин киһитэ быдан элбэх. Правда ол хаҕана алаастарынан үөһэ тыаҕа тарҕанан олорбуттар. Онтон ити Сэбиэскэй былаас буолбута кэннэ коллективизация диэн буоллаҕа дии. Ол иһин манна өрүс биэригэр көһөммүт олоробут, бу өрүс сүнньүгэр Лена. Онтугайбыт ититтэ истэргит буолуо дии. Саас буолла да биһиги аатырабыт, ууга барар дэриэбинэ диэннэр ахсааннара киирэбит. Быйыл халааммыт уута этэҥҥэ ааста. 10-13 сыллаахха улаханнык ууга бара сылдьыбыппыт. Ол иһин оттон баастаахпыт диэбиккэ дылы. А так этэҥҥэ быйыл ааста. Үөдэй тугунан биллэрий уонна? Үөдэй оттон основной сыала туга дьарыга диэн тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар нэһилиэк буолабыт. Эппитим курдук ити 1189 киһи олорор. 15 бааһына хаһаайыстыба баар. Урукку өттүгэр өттө биһиги СССР хаана биллэ, өттө билигин да биллэбит диэн элбэх герой ийэлээхпитинэн дии. Уон онно онтон биир ыал 15 оҕолоох этэ, 14 семьяннык баар. Онто биллэр-көстөр дьонноро кимнээҕи спортсменнэригин санатар буоллахха? Оттон бастатан туран биһиги кырдьаҕас убайдарбыт бааллар, ким сахалартан бастакы ити вооруженные силы СССР диэҥҥэ бастаабыт Максим Тихонов баар антиоска сөп кини эрдэ травмаланан ити тохтоон хаалбыта бииргэ дьарыктаммыт табаарыстарын көрсөн ити кэпсэттэххэ үрдээҕин хайгыыллар этэ аллаха техничный тустуук диэн кинини онно приемистай диэн кэпсииллэр Онно то биир ити спортзалбыт аатын иҥэрбит киһибитинэн Зырянов Иннокентий Николаевич буолар. Кини 80 сыллаахха Советскай Союз чемпионатыгар Роман Дмитриев уонна Сергей Корнилаев кэнниттэн үс миэстэни ылан турардаах. Иннокентий Яковлев диэн дэгиттэр эмиэ сүүрүк кырдьаҕастаах этибит. Ити Яковлевтар диэн төрдүөн эдэр сылдьан рекорд олохтообуттара 4 по 100 хойуккааҥҥылы турбута. Ити СССР хаҕана туруорбут туохтара дии, рекордтара биэни сыллардаах халтуонус. Инник династиялар бааллар биһиэхэ холобур бокса буоллун, кикбоксинг буоллун, Барашков Анатолий Иванович диэн баар. Кини уолаттара дьарыктаммыттара. Быйыл сиэнэ ити Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар үһүс миэстэ буолла Дулан Барашков. Юрий Эверстов диэни бары истибиккит буолуо, убайдаахпыт, Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. Хулуокаптар диэннэр бааллар, Семен, Клавдия, Иван, Сүүрүктэр. Уоллара Айаал диэн. Аһа, уоллара, уоллар, сиэннэр, билигин кинилэр туохтарын салгыыллар булла. А так основной дьарыкпыт биһиэхэ билигин спорт ити эппитим курдук Анатолий Иванович кэлиэҕиттэн бокса этэ, онтон кикбоксинг буолбута. Онно хайыһар. Хайыһар онно сүүрүү. Хайыһарга то биһиэхэ олорбут Нам чиэһинэтэ республикаҕа көмүскүүллэр. Россия да таһымыгар баран сүүрэ сылдьыбыттара, Алдаҥҥа баран постоянно ити туохтарга сбордарга сылдьаллар. Оттон UFC-гэ кыттыбыт Григорий Попов мантан төрүттээхтэ. Уонна манна олорор да? Кини ийэтэ Үөдэй булла. Мария Андреева диэн аҕата Кангалаас. Биһи уолбут диибит Гришаны эмиэ хаҕа дэгиттэр уола булла. Аҕалартан бастакы этэ UFC киирсибитэ. Туох сүрүн проблема баарый? Кыһалҕа диэбит курдук. Кыһалҕа диэ. Кыһалҕаттан эппиккэ билигин барыбытыгар основной туохпут диэн это бу ыарыынан хэбээстээн үрдээх туох хааччахтааһын бөҕөтө буолла дии. Биһиэхэ эрэ буолбатаа буолуо, Россия үрдүнэн буола турар. Онон илии-атах бааллыыта ити кэлии-барыы аччааһына бюджеппитигэр атахтааһыннар Оннук курдук диэххэ наада. Оннуттан туох булла финансирование өттүгэр эмиэ кэнники сылларга күчүмэҕэйдэр бааллар. А так сыалам оттон билигин үксэ программнай туохтар ити бюджет өттүн ылар эбит буоллаха ол бу ити Минфин да өттүнэн, Минсельхоз да өттүнэн ыытыллар туохтарга кыттан кыайдаххына Онно туохха эмэтэ тиксэҕин диэн. Холобур, биһиэхэ ити быйыл иккис уочарат туох ветхай аварийнай диэн истэргэ буолуо дии. Онон иккитээстээх таас дьиэ тутулла турар. Быйыл октябрьга бүтүөхтээх. Онно комфортная городская среда диэн программанан эмиэ 4,5 мөлүйүөннээх ити благоустройство үлэ барыахтаах. Онно ППМИ диэн эмиэ поддержка местных инициатив диэн эмиэ программа баар. Ол онон ити уличное освещение 2 миллион 200 харчыгаттан эмиэ үлэ ыытыллыахтаах. Уопсайынан үөдэйгэ эдэр ыччат элбэх быһыылаах дии. Ото кэнники мин үллээбитим ыраатта. 2007 сылтан үлэлиибин. Ол иһин оттон смена поколений диэбиккэ дылы ити эдэр уолаттар кэлэттээн эрэллэр. Ити эйигин көрсүбүт Коля, Абутов Коля лидер молодежи үлэлии сылдьар. Тыа хаһаайыстыбалара ити Семен Ядреев диэн уол эмиэ үчүгэй баатык үлэлээн билигин туохха барыах курдук буолла. Горнай инженер бэйэтэ. Ол иһин оттон табылыннаҕына алмаазана баара бараары сылдьар. Замым эмиэ эдэр уол. Тэнник ити кулууп үлэһитин эмиэ көрүстүгүт Гена диэн кэпсээннээх уол молодецтар туохха бартыырата активно кытталлар. Туризм, туризм диэбит, внутренний туризм төһө хайдан турарый быһыаха? Туох диэххэ, итиннэ оттон киһи наада буолла. Эбээт ипы тэриниэхтээххин, онон туойгын тэнитиэхтээххин булла. А так бу баалар баҕалар бааллар. Икки-үс сыллааҕыта ити Лепсе туур диэн тугу кыайбыппыт, онтугайбытын быйылгаттан биир куораттан төрдө нам гынаман куоракка олорор киһини кытта кэпсэтэммит үлэлэтиэхпит диэн былаанныыбыт. Фазан иитиитинэн дьарыктанар уолаттар кэлэннэр эмиэ үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Плодовай ягоднай диэн эмиэ үүннэриэхпит диэн дьоннор чугаһаабыттара. Чэнник биирдиилээн һэн биир туохтар бааллар, былааннар. Токотон билигин мин били уопутараммын ыйыһыннахпына биирдэ итэҕэй буолан турабын ыстаабыккын итэҕэйимэ дииллэр дии былыргы сахалар. Оннук курдук кэмнэр ытта кэлдьи. Туризм хайдарга манна эбэ чугас сыттаҕа дии, Өлүөнэ эбэ. Оннук, бу чуп-чугас. Ото кистэл буолбата биһиэхэ манна сайын субуота баскыһыанньа сүүнэ массыына кэлэн ааһар биэрэккэ. Куорат Жатай чугас буолан маннаттан балыксыттар, биэрэккэ сынньанааччылар элбэхтэр. Биэрэккэ тиийдэххэ ардыгар бэйэн да миэстэ булаачын суох били табаарыстарын кэллэ. Ол онно тиийдэххэ билигин холоро дьиэ даҕаны хыынньанар даҕаны туох да иһэр суох. Су Аха, оннук. Тэннэ эмиэ туохтаах ирдэбиллэр бааллар федеральнай холор ити өрүс биэрэгэ туох зона диэн таһын биирдэниллэр. Бэҕэһээ эйиэхэ эрийэммин кэлэбин диэн биллэрбиппэр хайдах реакциялаатыгын? Реакция диэ. Оттон атаак истэр этим дии. Бүтэһигин туохха дыгын оонньууту сылдьыбытын да. Аа, дыгын оонньуута. Ити Бэссиинэби кытта билсэбин, Курины кытта Дьулустаанныын. Ол иһин ити спорду туохтуур уолаттары билэбит, оннуттан кинилэртэн биһи билэбит буолла тыа дьоно. Ханна туох күрэхтэһии буола турар. Ол иһин ити сэргээбитим. Ити эдэр уолаттарга билин диэбитим туох уолуй диэбит. А так үчүгэй буолла. Тэнник дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан дьоннор били спорду билиэхтээхтэр. Биһиги хапсаҕай федерацията ити Николай Румянцев дии. Колми бирииһин постоянно ыытабыт. 19 нэһилиэк баар, 19 баһылыктара ол баһылыктара бары поддержкалааннар ити бириис туруораллар сыл аайы. Хапсаҕайдьыттарбыт улуус киэнэ итиилэрэ үрдүк диэххэ наада. Онон оттон үлэ быыһыгар тыын ыларгар эн биир оннуктарынан олороҕун булла. Онно бэйэм оттон спорт фаната буолабын. Эдэр сылдьан манна холкуоска биригэдьиирдии сылдьаммын Москваҕа коневодство конный спорт диэн журналга суруттарар этибит. Сергей Андреев диэн ити аат баайааччы баар, билиилээх Нам улууһун киэнэ. Ону кытта сөбүлэһэн баран ити Москваҕа баран туохха Бега диэн туох гостиница баар. Центральный Московский ипподром. Онно Марат Кажамжаров диэн оттон аатырбыт сүүрдээччи баар этэ. Ону алтыс этээскэ булан ылан көрсөммүт соһутан турардаахпыт соһуйбутаха да бу хахалар тугун айдьааты диэбит курдук. Ону кэсээтэхпит дии туох баар билэр аттарбытын барытын ону соһуйбута кырдьык туохтар эбит дии. Онто күһүн Футбол фанатабын. Спартак Наполи диэн оонньуу буолбута. Оһон оттон манна биригэдьиирдии сылдьан. Онно эмиэ анекдот курдук дояркаларым сүтэрэннэр биригэдьиирбит Италия барбыт үһү диэн кэпсээн көрсүбүттэрэ. Онно дьолго хата Спартак кыайбыта пенальтина. Наполены Марадонаны тыыннаахтыы көрөр баҕаттан ол бара сылдьыбытым. Хааска түспэтэҕин? Хоох улахана оннук улахан хуа этэ. Пика. Ото Лужники стадион онно тобус толор этэ. Тоҕуон. Онно икки уолу илдьэ бара сылдьыбытым. Тоҕуон үөдэй мустубутун көрүн бу дии диибин оннуттан бална баҕата ыыталлар этэ үрдээх үчүгэй этэ. Сөп сөп. Онно бу тыл олохтоохторугар, хаха иһин олохтоохторугар туох диэн баҕа санаалааххыный? Бу биэрии бүтүүтэ диэбит курдук. Так, оттон сааспыт үрдээх ыарахан буолла дии. Бу хаһан да барыа уох курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта хаар ыппыта, быйыл хаар бөҕөтө түстэ. Онон күөххэ үктэннибит, кытаатан оттон бары кыахпытын, күүспүтүн хомунаммыт оттон окко бэлэмнэнэбит. Ыһыахпыт буолара дуу, буолбата дуу, бу ыарыыны эбээстээн. Оттон билбэтим, көҥүллээтэхтэринэ оҥорбут киһи диэн былааннаахпыт. Оннуттан бары тутуспутунан окко киирэн, тыа киһитэ оттон оннук булла. Оттоон, мастаан, сүөһүтүн, сылгытын ыл таһааран, оҕолоругар күүс-көмө буолан, сыал-сорук оннук турар булла биһиэхэ. Оннук. Оскуолаһын киллэрэргэр бу манан киллэр бу. Бу киллэрдиҥ, онтон бу иккиэннэрин бататаххына түһэр. Тормоз болу бэҕэр тарда. Билин тамаалайга турар А, то билин. Манна бур диге, бур диэс. Эй, дикке. Аби хат Маннык Эдэй баһылыга Семен Владимирович билсибэппин тэбэн барда. Итэҕэйбэт туохтаах түргэнник кэллигит диэн. Аха, ити аха, во, хити кирдик. Өссө. Аха, во, во, во. Маны Эдэр ыччат ыччаанын маннык Кангалаасыга кэлбит суолгут устун дьэ айанныырга үөрэнэр эбит. Хайа түргэн эбит да? Ооба дьэ. Ким диэний да бу? Фирмата Giant диэн. Версията быһыдьар серията Revolt диэн. Revolt 2 диэн. Убай тэбэн көрдө. Убай сахан кай? Биэн аттан. Тэбэн биэлигин хуох. Хуох бэкэн эттэхэ. Кылай бу быстах дэриэбинэ тэбэргэ ылбыт киһи да. То бултуурга эриинэ оҥочо оннукка Оннукка барааларбыт. Булт диэн бэйэтэ ынырык элбэх хачыны көрдүүр бу. Оннук эрэ. Кэнникилere бэйэтэ маска буолар. Үөдэйтэн таҕыстыбыт. Үөдэйдэргэ улахан махтал. Наһаа үчүгдүк көрүстүлэр, чэйдэттилэр, ото аһаттылар уонна дойдуларын туһунан чөкөтө кэпсээтилэр. Биһи баһагы айнаан иһэбит. Хомустаахха, билин буоллаҕына Үөдэйтэн Хомустаахха быһалыы барар суолунан барабыт, трассаҕа тахсыбакка эрэ. Массыына эбэт, кэнибит. Аллаа өрүтү бүтүн Жорик таҥныбытынан билиэххэ сөп. Хомустаах чыыкалары хомустаахха кэллибит. О, кэргэ типовой оскуола турар. Хотон иһин. Түптэһэтэ ханна баарый? Э? Кыратык кэлэр ата. Умайа турар түптэһэтин. Оо, наһаа үчүгэй буолкуй. Оҕолоох оҕолоох, оҕолоох оҕолоор игин. А? Табаарыһым архыып дьиэтэ ханна баар эбитэ буоллар. Бу трассаҕа кэллибит. Баһаарынай чаас турар. Спортзал, стадион. Биһи стадиоҥҥа барыахпыт билигин. Биһи күлэйбитин манна тохтотобут. Чаһыбытын көрөбүт. Ну, манна стоп диибит. Финиш диибит. 69 километр, 80, почти 70 километр. Вот. А? Төрт чаас 36 мүнүүтэ манна сохранить диибит. Оҕолор күүлэйдии дьаллар, манна кыракый оҕолор площадкаҕа сылдьаллар. Ынахтар киирбиттэр. Оо, өссө ыһыахтыы сирдэрэ баар буолаах дии. Көрү, ол халгыы көрүҥҥүтүй? А? Sen herhalde. Манна диэн ол. А онно аэропорт бар, аэродром бар үһү. Оны дьарыктан сылдьаллар эбит дии. Биир ыччат иһэр. Дьарык да? Максим диэмин. Хомустаах олохтооҕун кытта көрүстүм. Айаал Охлопков бу иллэрээ сыл дии. Иллэрээ сыл Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕай күрэхтэһиитигэр Бочугурас бирииһигэр жеребийдаан массыына үүйэн ылбыта. Ол кини төрөппүт аҕатын Сэмэн, Сэмэн Охлопковы кытта бу көрүстэ, көрсө турабын. Оттон улахан хонун суота. Билин это уу кэлэн ааһан билин основном наар субботник айдаана кир-хахха билин ыраастыыбыт. Мин бэйэм бу залга директордыыбын. Билин оттон основном маны ПБР үөрэйдэ кэлэн олорбуттара уу бириэмэтигэр. Онтон МЧС уонна уу түспүтүн кэннэ дойдуларыгар киирдилэр. Онтон залба билин основном сезон бүттэ. Били чаһдьа сылдьаллар бары основном оҕолор. Уонна бу пандемия бириэмэтинэн баты хаайыы, элбэх киһини кыайан мунньубаппыт, аны биирдиилээн онно ойуурга сүүрэбит. Бу Хомустаах хас сыллаахха тэриллибитэ уонна билигин төһө киһи олорор? Хомустаах тэриллибитэ ырааттаа тыһыынча хэттиһис хас сыллаахха тэриллибитэ эбитэ буолла. Точно билбэтим. Мадин манна основном 1600 таха киһи олорор. Ото дьиҥинэн сорохтор куоракка өссө олороллор, онно аахтахха тэкки тэнчиин курдук киһи буолар буола. Оскуолабытыгар били онтон примерно 207 тутахха оҕо үөрэнэр, 11 кылаастаах. Музыкальнай школалаахпыт, сайдыы оҕо киинэ баар. Уонна там спортзалга буоллаҕына тустуу айал дьарыктыыр оҕолору тустууга. Уонна Модунтан Ильдрал штат ыламмыт манна Соловьев Стас диэн уол тренердиир маска. Уонна оттон фитнес клубтаахпыт, онон инструктор кыыс бар Светлана Сисева диэн. Уонна хас да киһи дьарыктыыр чүөчэлэри, баҕалаах чүөчэлэр кэлэн дьарыктаналлар. Дьэ отучча чүөчэлээх манна бэйэтэ дьарыктыыр. Хомустаах тугунан биллэрий? Хомустаахтан бэйэбит тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ дьарыктанабыт. Сылгы сүөһү, атын дэриэбинэлэр курдук. Уонна оттон манна основном улахан Билии диэн биһиэхэ суох. Спорт өттүгэр буола аахтахха Николай Ильич Константинов дойдута, Сергей Константинов дойдута, бу Александр Заров Саха сирин бастакы гроссмейстерин дойдута. Уонна оттон бу оскуолаттан үүнэн сайдан таххыбыт түөрт улус баһылыктара бааллар. Олорун ааспыттара сорохторо бу оскуолаттан таххыбыттара бары үөрэммиттэр. Мантан өрүскүт чугас сыттаҕа дии олох? Өрүс мантан тэйиччи, салаата чугас. Протокол, протокол чугас. Төһө уу таҕыстаҕына төһө тахсааччыны? Уу манда таһаарбаат. Бу протоколлары көрө кутар, уонна ото ходуһабыта килэрээччи. Быйыл орто ходуһабыта кыайан кэлбэтэ. Кыра. От үүнү оһох курдук. Бу мире пөҕө төрөбүт. Чугас аэродром бар. Бар аэродромнаахпыт инде аллараа киирдэххинэ көрүөххүт. Онно самолет диэн, вертолет диэн барда бар. Ханнык спорт көрүҥнэригэр сүрүн уклону уурарый Хомустаах? Бары көрүҥнэргэ барытыгар тохтуу гынама этэ билин основном маска оҕолорго тренердэннибит. Модунтан онно билин отучча оҕону дьарыктыыр икки группалаах. Уонна тустуубутугар кыралаан дьарыктанабыт. Быйыл сайын лааҕыр аһыллыахтаах. Аны айаҕа кэлэн оҕолору тустууга дьарыктыахтаах эмиэ быыбардаана. Улуустан кэлиэхтаахтар оҕолор. Уонна оттон бэ основной туохпут диэмин хайыһарга сүүрэбит, лёгкайдыыбыт. Дьэ мин бэйэм лёгкай оҕо даппыта сүүрүүнэн дьарыктанан буолан аны кыратык сүүрэбит, оҕолору дьарыктыыбыт. Онтон бу турар сирбит ким диэн ааттааҕый уонна ыһыахтыыр сир быһыылаах Бу комплексно оттон стадион этэ буолла. 85 сыллаахха тутуллубута бу стадион. Бастакы баһылыкпыт манна Алексеев Дмитрий Петрович сопхуос директордаҕына бу манна Ыһыахтыы сири бу стадиону барытын туттарбыта. Аны билигин бу трибунабытын ыллыбыт, быйыл көтүттэрдибит ити аварийнай туруктаах. Оҕону ийэм баттыы диэммит барытын ылалтара истибит. Эрдэ баар ити. Эрдэ баар этэ. Атын кэннигэ өтө плааммытыгар манна тимиринэн иин оҥоруохпут диэн планныыр диэбит этэ. Үп-харчы программа айан кыттыахпыт иин. Бу баһаарынай чаас хас эрэ нэһилиэги обслуживайдыр диэбит курдук да? Баһаарынай чаас Хомустаах, Үөдэй, Партизан. Да Үөдэйгэ эмиэ баар бэйэтэ. Баһаарынай чаастаах. Биһиэнэ болотум партизаны кытта маны көрөр. Онтон вызов буолан намнарга иһин баран көмөлөһөллөр, Хамаҕатта инники бараннар. Туризм өттүгэр төһө сайдан турар Хомустаах? Туризм өттүгэр улахан хуох хайдыы. Урут баар этэ иһин оҕолорго манна туризм хайдар этэ. Винокуров Андрей Егорович диэн. Хомойуох иһин эрдэ олохтон туораабыта. Кини манна дьарыктыырдаан уонна оҕолор туризмнаан, лодканан усталлар иин этэ. Велосипединэн кэрийэн кэлэллэр этилэр. Атын улуустарынан иин. Онтон ити өрүс чугас сытар дии. Өрүс аттыгар, эбэ аттыгар туох эрэ дьиэлэр, хынньалаҥ дьиэлэр игин суохтар да? Суохтар. Чаһана дьон дьарыктанамматтар. Ой, ол дьарыктамматтар билин. Условия иһин баар буолар. Чугас соҕус дии. Чугас аа. Били куораппыт чугас буолан биһи в основном ыччаттарбын наар куоракка сылдьаллар. Кыһын буоллаҕына маһынан, сайын буола перегной, маннык таһыытынан дьарыктаналлар, онон хамнастаналлар, дьоннорун иитэллэр. Основной это Белого озера үстэ хамнастаах уолаттар сылдьаллар этэ. Били перегной атыылыыллар, мас атыылыыллар, ити основном биһи уолаттарбыт сылдьаллар, ыччаттарбыт манта. Билин бу перегной сезона буолан, на перегнойна билин дьарыктана сылдьаллар. Манчаарыйаттан билин бары нэһилиэктэринэн пока бэйэлэр индивидуально дьарыктана сылдьаллар. Бу ааспыт пятница Манчаарылартан гута туппуппут бараммыт. Бу пятница эмиэ баран тутуохтаахпыт сорохторун. Вакцинаны бу Манчаары буолаары турар бэҕэһээҥҥи информациянан 1400 спортсмен барыахтааҕыттан 104 эрэ киһи спортсмен вакцинаны ааспыт. Онтон эһиги ааспыккыт Кыттыахтаах дьон? Кыттыахтаах дьон уже бара сылдьаллар, аа, вакцинаны бара сылдьаллар. Тэһи представитель курдук, тренер курдук бассаҕаттан Манчаарыга? Ата Дьокайга буоллаҕына Клавдия Михайловна Шелковникова баар, кини барыахтаах. Мин оттон баар идэ баса көмөлөһөөччүнэн басыаппа Көрөөччүтэ суох буолар дуу, көрөөччүлээх билбэккин да? Точно да этэр кыам суох, гынан көрөөччүтэ суох буолуо дииллэр дии. Этэр көрөөччүтэ суох дьикти буолуо дии спортсменнарга. Ону буола, конечно. Интригэ суох буолуола. Бэйэлэрин иккиде көркүлү курдук ааһар буолуо дии саныгын. Улаханнык өйдүө суоҕа дии курдук да? Оннук курдук буолуон сөп. Ата били хаха эрэ барыта бэлэмнэһэр таабы билин бэдьэстэххэ дьэ баран манчаарыны көрүөхпүт диэн хин би бары настройканы хардыктахтара. Ону буола дьон буола манна бараары аймахтары күлүү диэн бараары настройкаламмыттара аҕай. Мин да холобура эмиэ баран аймахта баһытана көрүөм диэн аабытым. Саха дьонугартан түмсүүлээх буолуохха, бу ковидта ыалдьымыахха наада. Здоровай буоллуннар, сибиэһэ алгыҥҥа элбэхтик сырыттыннар, билин от баай окото хаама үүнэн сайдан өсө көҕөрөн туох да арамаастатын курдук дии. Ойуур иһэ киирдэххэ наһаа үчүгэй. Мин холобура балтым тетя оҕонньор доруобуйа баракаады сүүрэ сылдьабын. Итирдэхчэ уонна дьолу-соргуну эһиэхэ эмиэ үлэҕитигэр ситиһиини. Хахайда? Ой, маны тэбэн кэллэ. А, тути үөрэнни ханар. Уһун айаҥҥа киһи задница тыгыы дии. Аэродромҥа баран эрэбит. Самолетнин көтүтэллэр үһү. Ардах түһэн эрэ. Бу туораан эрэбит. Ки уже туораата. Экстрим. Все, бай. Оппа. Хомустаахха аэродром баара эбит абытахай улахан бу ангардаах сөмөлүөт бөҕөтө бөртөлүөт ханы Ми-8 Ми-8-тэн кыра батта Ми-6 Антонов Тушка Ээ, ууга түһэрбит да бу. Ээ, ууга түһэр сөмөлүөт быһыытыт. Ра. Манныгын. Көрүҥүтүн наһаа үчүгэй кулунчуктар дии. Вообще далматин эстен хымыйа дии. Чукуру. Геликс Макс уста кэллэ диэн бары кэллииттэ. Блин, а иккиэн эрэ улуһудьууттары бары кэллилэр. Эмискэ баабы таттыбыт эрэ. Эһэрин эмискэ турмали. А так башачокка сылдьабыт. Тоққа да ыксаабаппыт. Киһи буолла, чуумпурда. Киһи уу чыычаах аллыыр, сылгылар аһыыллар. Жорик хаартыскаҕа, видеоҕа устар. Толору тыҥа сибиһэ салгын эҕэрийэ турабыт. Эҕэрийэ турабыт. Дьиир барабарым. Аҕыйах километр. Намҥа барыан баҕарар. Намуола, Намҥа. Төттөрү кэлэрим баар. Чөккөйт. Кайф. Дзен диэн бу Дзен. Чэ байылҕалаах дойду хомустаах бу именно бу отрезогын мин жестко сөбүлүүбүн. Чэ бай күөх мастар, онно бу контрастный асфальт. Астык вообще. Күһүн үйүн манна ныр кырыһы булааччы вообще. Намга баран иһэн масынах баран иһэн манна дзен хабан Дзен вообще. Сыта ген үчүгэй. Сыта. Чаһы сэттэн аар буолла биһиги стадион территориятыгар киирдибит. Манна же чэйдиэхпит уонна аҕыс ааһыыта кураккар аарбыт буолуо. Сёма үлэлии сылдьар, шиномонтажка кини биһитин бырайыктаах. Үлэлээн бүтэн баран, дьиэтигэр баран чэйдээн, суунан, тараанан баран диэбиккит. Онон биһи кэтэһэ таарыйа бу манна кэллибит. Манна аа дьолорон чэйдиэхпит, чэйлигинэхпит. Манна. Пиво буолбатах бу дюшес. Черноголовка. Кажорик төһө Трипчанский астаны. Үчүгэй буоллаат. Үрдээҕин эргэхсийдим, ылайдым, дьарык курдук буолла. Чабакка өтөөтү. Чабакка өтүөлээти. Сэтиэ сезоннар иддим. Оннук курдук онно бүттэ. Онно кэлин өссө туох былаан бар? Кэлин буоллаҕынан былырыын биһиги Малый круг диэнэн бараһдьыппыт Табаган энергия паромунан туорааммыт Турукайанан эргийэн кэлбиппит Покровскайынан. Быйыл буолаанан Большой круг диэнинэн бараары былаанна сылдьабыт. Кангалаасынан диэ. Кангалаасынан эргийэн эмиэ. Турукайанан, Булууһунан, Качикацынан оннутун таарыйа күрүлүүргэ киирэн аһаптааппыт. Хас буолан кимнээх уонна Пока табаарыһым ахсыс тохсус онус чыылаларга бэс ыйын ол күннэригэр өрөбүл ылыахтаах. Ол күннэргэ барыахтаах пока иккиэбит. Тынчан булар инибит эһигин дигин. Ким бағала ким бағалах кыттыһан сөп туу? Хоқту. Вход только через один заказ на этот на стрижку. А то дьигинэн үксэ били эр дьон барар буолар үчүгэй буолта. Кыыс былырыын кыыс дьэ бараадьыппыт били арый физически кыамматаҕа. Ол иһин бэйэлэрин били туох оҕустуннар. Тиббе киһи уже элбэх буолла. Аһар элбэх. А то дьигэ төһөнөн элбэхтаҕын хоччонно үчүгэй буол этэ буоллаа. Аатар бомбей. Аа. Сүббэнин уже толпа. Олох үчүгэй буол этэ. Бэйэм онно биэс киһи олорор, манна биэс киһи. Туспа туспа буолан хаалаан. Компактный остук барыахтаах. Ол дьоҥҥо барытыгар били үс күҥҥэ былаанныыбыт аны буоллаҕынан хас били более өрөбүл ылар кыахтаах дьоннор бараллар биһин биир. Ол күҥҥэ хөп түбэһэрэ биир хаалбаҕа. Ончон эйиэхэ барсан баҕалаах интереснээх дьоннор эйиэхэ личкаҕа тоҥсуйаллар да? Оннук курдук буолар да. Кыргыттар текстаном. Эрэ, кыргыттар кэсэри. Намский угодник. Кели оннолору. Хайта бакка айаннаатыбыт. Үчүй, нам атын өттүнэн кэллэхпит. Бастакы дьон. Арыйхан оостук микрофону хуайын. Диим бытта. Интеллигенный. А так, атын маршрутами барарынабын. Уус Алдан переправанан. Сотту онно иккис хомустаахха да. Билэпиэт ыдьар. Масын эмиэ ыдьар. Набаһас миин дьабараанда. Бардахым бараб. Иккис хомустаахха кимиэхэ диэ? Эмиэ аймахтарым. Үөдэ манна эмиэ аймахтар эппин. Егор аймахтарын өр көрсөн таҕыста. Көстүбүт дьоно барыта аймаҕа буолан хаалан иһэллэр. Намҥа дылы. Атаак бэйэм сайын Амма барыхмарым. Аймахтар бар эми. Болугур. Болугур, Абага, Бөтүүн. Онно хараҥа хайача бүтэйик. Остановка. Велосипедынан? Аммаҕа дылы таксинан. Билэпиэттээх. Онтон уже билэпиэтинэн. Амматтан велигинэн диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Сөтү сезонугар игин диэбит курдук да. Егор тугу дьарыктанаҕыный? Съемка, рекламы, киинэ, свадьба, мероприятие. Элбэх. Да видит. Жорик көхсүбэр сиэмэскэ силлээн эрэ миигиттэн ити боппуруоһу ыйыппатах диэн. Мин баттах кырыйым. Эр дьон баттаан кырыйым. Дьокуускайга биллэр көстөр барбер бүгүн баттахпын баҕаһа кынарааспыта онтукай көрдөрөн олох турааллыбат да турааллыбат Бэйэтэ укладка укладкалас укладкалама курдук Туох хаамай өйдөнөр түгэн бүгүҥҥү күҥҥэ аастаны? Жорик чабахын күлээтэ. Кыбыһыгар догуя-догуя наабытым. Браво, хава, хава, хава диэн. Дин да хуриабын. Ини дииллэр этэ. Местнеттартан ыйытыбыт аны то шүй дииллэр. Аны куһаҕаны кэпсээбэттэр. Кэпсээбэттэр ба. А так Кангалас уонна Үөдэй ыккардыгар ханнары баһалаах суол сир баар үһү, ону билбэппит ото. Бары недетилер тоҕо. Билэр буолхатан кэпсээн, суруйун. Билэр буолхатан комментарийга үллэстиин, суруйун, билбэппит диэбит курдук. Атын дьону көрөн билии бу, онон дьоһохтору атаак школтан ханнары ити быһылыыр уолна ханнары туора баар үһү, ханнары үүтээн иин булу, баар сайылыктар буолу ханныгар. Атаак биэс сайылык баар инне үһэ, Ол биэс сайылыкынан дэриэбинэ олохтоохторо инньэ үллэстэннэр барыта халлар бу сүөһүлэрин илдьэ. Уон биэс баһаанай хаһаайыстыба диэн полный дии. Семен Баишев архыып доҕоро биһиэхэ көмөлөһө сылдьар. Бу нуоҕах массыынанан куоракка лыбырагах буолла. Бу бэлисипиэттэрбитин уура сылдьабыт. Ырыа аргыстаах. Газ. Ардах түһэн эрэр. Оруобуна болдьоспуппут а? Дьэ, Дьокуускайга кэллибит. Сёмаҕа махтал куораппытыгар. Чөбай күн ааста. Чөбай ылайыы буолла. Наһаа жестко сылайбатыбыт. Просто бу хаҕалааһыҥҥа диэбит курдук бүгүн 70 километр бардыбыт. Аажу объемы элбэтэн иһиллиэ, уолаттар эппиттэрин курдук баҕар кинилэр айаннарыгар барсыллыа, көрө-истэ сылдьыллыа. Ону комментарийга суруйуун, маннык контент хайдаҕый, бу олохтоохторо дьоно хайдах олороллорун иҥин сырдата сатаатым. Бу блогу биһиги Аман Одуҥҥа аныыбыт. Кини Ньурбаттан сылдьар саха ыччата буолар. Кини Саха сириттэн Бурятияҕа икки аҥаар тыһыынча километры айанныы сылдьар. Бу күннэргэ тиийиэхтээх. Аман Одуҥҥа көмөлөһүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына, бу экраҥҥа тахсыбыт нүөмэргэ Сбербанк онлайныгар кыракый көҥөмөҕүтүн ыытыаххытын сөп. Аман Одуҥҥа баҕарыахпыт этэ тиийэн эрэр сылгынан эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи баҕарабыт. Тимир көлөн хаһан даҕаны алдьамматын, өрүү көнө суолу уонна кытаанах доруобуйаны.